Welcome students. Today we will learn three letter words. Sound A. B A B. B A B. K A K A K. K A K. D A D A D. D A D. F A F A F. G A G A G. G A G. H A H A H. H A H. J A J A J. J A J. K A K A K. K A K. L A L A L. L A L. M A M A M. M A M. N A N A N. N A N. P A P A P. P A P. R A R A R. R A R. S A S A S. S A S. T A T A T. T A T. W A W A W. W A W. W A W A W. W A W. Y A Y. Y A Y. Z A Z A Z. Z A Z. B A G bug. B A B G bug. K A B K A B kab. K A K B kab. K A K T cut. K A K T cut. G A G A G N gun. G A N gun. H A H M hum. H A H M hum. H A H
ट हट ह ट हट म ड मड म ड मड र न रन र न रन स न सन स न सन र ब रब र ब रब ट ब टब ट ब टब न ट नट न ट नट more words ड बड ब म बम ब न बन ब न बन ब स बस ब ट बट क म कम ड ग डग फ ग फग फ न फन ग म गम ह ब हब ह न हन ज ग जग र ग रग म ग मग न ब नब न नन प ब पब र ब रब स ब सब